video nugo ina rok buji makhana abong kha miski tini o miski sini tipas rok markeno nango te gari o miski diwasa area wo habo ang sana naima hangkai no jodi no kono jaga miski rok maya ngi tong hangkai bas nangi tong hangkai norok ang bai contact khai khai norok miski nawi mano noni kongma samungo norok o miski thepai mano norok je kono area phone tongdi ang norok na o miski renai jodi norok noni mani kaithini kongma damni mani kaithini nangma mani kaithini miski nangi tong hangkai ang norok no je mansak ang miski renani ani thani tongo jodi norok nakangkai ang bai contact khlai nawi mano